Sisamanngortorlu aallartilaaginnarpugut immaqa oqaloqateqalaarutta naatsunnguamik. Inuit immaqa ilimaginnginnamikkit ulluinnakkut naammassisugut tallimanngornikkut. Tassami tallimanngorneq. Qamani pilikappalupput aamma tallimanngornersiorpalupput. Imaattoq ukorsinnguinnaq tikilluaritsi. Juno Kiistalu. Qujanaq. Uanga tusaalaarusuppassi ullumikkut imaassinnaavoq kingusinnerusukkut malinnaavigineqartoq immiussatut isiginnaarneqarsinnaammat aamma. Ulluinnakkut liverneq ajorpugut nalinginnaasumik, taamaammat naatsunnguamik ullumikkut periarfissiilaarniarpugut inuit apeqqutaarnissaannut. Ilissi malinnaasuususi, naak, anassiliivittaa. Malinnaasuususi ullumikkut, takkussuutilaarput. Suminngaanniit malinnaanersusi, likerusukkussiuk, delerusukkussiuk aallakaatitsinerput, tassa ullumikkut Naleqqami, uanga Facebookinni Kiistat, Junullu Facebookiani aallakaatitsigatta taavalu aamma Naleqqap YouTubeiani. Apeqqutit sassartumut kingullermut ullumikkut tigussanngilagut. Taanna tikikkumaarparput. Kisianni neriuppugut nuannarisimagissi, sassartut kingulleq aamma tusarlugu. Nuannarisimagussigit likelaarisiuk, nalugussiuk aperisinnaavusi kinaanersoq. Taava immaqa atitaat taalaaginnarunnaarparput. Kisianni pisarnitsisut aana Sara Paninnguaq Iversen malinnaavoq Ittoqqortoormiinnaanniit, tikilluarit. Aamma Marius Didriksen Upernavimmiit malinnaavoq, aluukkut. Kattornaarinnguaq tikitassarput immaqa aallartilaaginnarlugu uanga naqissusilaaginnassavara, nuannilaarnikuuvoq malinnaavigalusi qineqqusaarassi. Massakkut ilissi pillusi apersuilaartussaagama. Qularnanngitsumik TV-kkut raatiukkullu apersorneqartilluni apeqqutit tamakkiisumik akinngitsoorneqartarput. Taamaattuaannarpoq. Ilissi suna immaqa Kiista siulliupputsigu, siulliullugu sassaqqaarputit raatiukkut. Qanoq taanna raatiukkut apersorneqarnerit misiginarpa? Soorunami pissangatikkulissuuvunga. Taavalu ukua qineqqusaaqatikka misilittagalissuit akornanniillunga taanna qanoq uanga akilluartigisinnaanersunga pissangaginikuuara. Kisianni misigisimavunga malinnaallunga, ilaatigut immaqa naappallaalaannguanik akissuteqartaraluarlunga. Taanna oqaluinnarsinnaanissaq. Tassami immaqa imatut apererukkit, illit sungiusimavat aperitikkuit akinissat. Ja. Taava una illit pivat immaqa qineqqusaarutit allat ujarteqqaarfigilaarlugit apeqqut tikinniarsarinissaa. Taamaappoq. Kisianni tusagassiortut massakkumut apersuisarnerat imaluunniit qanoq tunngavimmut, Folketingimut tunngasunut, naluara misiginerit qanoq aammaasaqartiginerit, imaluunniit qanoq partiit sumiinnerannik apeqquteqarnerat qanoq misiginarpa? Tamatigut kamaammillattaasarpunga tusagassiortut ilaanni misiginartarami piareersarsimanatik qineqqusaarutit sooq qanorpiaruna isumaqartut aammalu sooruna partiit taassuma taakku qineqqusaarutiginerai, pulaffigivallaarsimarpasinnagit apersuisarmata. Ippassaq Juno raatiukkoormat assut kamaammiallappunga, apersuisup una Juno eqqartugaa Coast Guard, imartatsinnut nakkutilliisut pillugit, paatsoorpasaqattaarlugit apersuisaqattaarami. Taava Juno illit immaqa tikilaarutsigit. Kiistap misigisaa taanna illit qanoq misigaajuk? Immaqa allamut aamma saateqqaalaarukku illit raatiumiitinnak immaqa apersorneqartinnak KNR-imi avannaanukaqqaarputit. Qanoq innerua taanna KNR-imi sanilliullugu? Tassami avannaaniilluni nuanneqaaq. Uangaana aamma avannaaniinnikuuvunga tassa Ilulissamiinnikuuvunga Sisimiuniinnikuuvunga kisianni siullerpaamik Qasigiannguaniippunga Aasianni. Taava tassami innuttaasut inuiaqatigiit ilaa takkussinnaallutik nuannequtaasorujussuuvoq. Toqqaannartumik aamma aperisinnaallutik suut pingaartikkigaat, tassami. Suut pingaartinneritit? Ja, tassami. Ja. Toqqaannaq aperisinnaalluni. Aa. Taava Kiista isumaqatigaara ukua tusagassiortut, misigisarpunga aamma ilaa pingaartorujussuusut pissutsit avaqqunniarsaralugu imaluunniit sammivallaarnagit, uanga immaqa pingaartitit Pingaartiginngisakka piffissarujussuaq atorlugu tassuuna. Taanna assigiinngissutaasorujussuuvoq. Kisianni soorunami tusagassiortut uanga aqunniarsarissanngilagut suna. Soorunami, soorunami. Soorunami. Taanna kisianni aqunneqarsinnaanngilaq. Aa. Kisianni pingaaruteqarpoq aamma oqassalluni qanoq pitsanngorsarsinnaanersoq. Absolut. Siunnersuuteqarusuppunga aamma nunatsinni tassa iluaqutaassagami uanga isumaga malillugu. Aa, torrak. Tassa una aatsaat tikillatsiarpaa Kiista Coast Guard. Inatsisartuni qaqinnikuuarput. Siornaakkunni aamma oqaluuseraarput. Kisianni soorlu una suli tusagassiortut paasilluarsimanngikkaat. Uanga oqaasertaliilaarusuppunga tassani ukua aamma oqaasertalersuisinnaagaluartut. Immaqa allatut sangutilaarlugu misililaarusukkakkit. Illit Juno apereqqaalarukkit sakkutuujusussaatitaaneq taavalu Coast Guardimik taasartagarput nakkutilliineq suna assigiinngissut anginerpaagiva tamaasa tikkuartunngikkaluarlugu suna assigiinngissut ataaseq tikkuarsinnaaviuk? Tassami assigiinngissutaat anginerpaaq imaluunniit malunnarnerpaaq qanoq oqaatigissanerpara. Coast Guard defensive, tassa defensive. Saassussineq ajortut kisianni nakkutilliisut. Aa. Taava sorsuttoqaruni ila, taakkua piumasaqaataavoq imaluunniit taakku opgaverivaat. Suliassarivaat. Aa, suliassarivaat tassa ukua militær, qanoq. Nalunaarfigissallugit saassutsippugut nunami allaminngaanniit sakkutuunik. Kisianni Coast Guard taamatut sakkutuunngillat, taanna suliassarinngilaat allat. Nunanut allanut sorsunniarneq. Sorsunniarneq. Aa, tassa taanna. Aap, aap. Taava takusinnaagatsigumi ila nunatsinni ukua civil opgavit, Dansk Forsvar, isumagisaat. Taakkua amerlanerpaat uagut isumagisinnaagaluarpagut, una suliarisinnaagaluarpagut. Aap. Kisianni suli sakkutooqarfiup ataaniitillugit. Tassa suli taakku akilersugaatillugit. Aap, tassa taanna apuunniarsaripput, atorfissaqartipparput politikerit, tassa taamatummi uagut qineqqusaarutigipput taanna pingaaruteqartorujussuusoq. Taanna periarfissaq taanna piviusunngortittariaqarparput nunatsinni inuusuttorpassuit kalaaleqaterpassuit, tassani siunissami suliffeqarsinnaammat atorneqarsinnaagami. Aa. Ullumi taamaannginnami. Kiista. Suna illit apersorneqarnermi amigaatiginerpaaviuk akissutigerusussallugu? Tupaallaatigeqaara nunatta ineriartorsinnaaneranut apeqqutit initunerunngimmata oqallitsitsinerni. Immaqa nunatta ineriartorsinnaaneranut oqartussaaviit pingaarnersaat Danmarkimi ingerlanneqarput massakkut. Tassalu inuussutilerinermut oqartussaaviit. Tassami. Tupaallunnarpoq annertunerusumik sammineqanngimmat. Nunatsinni isertitat pingaarnersarivaat aalisagaatigut. Taakkulu tassa tamaavimmik Danmarkikkooqqarlugit ullumikkut avammut tunisinnaavagut. Mittarfissuartaalerlutalu takornarialerinermut taamaallaat eqqartorneqaqattaarput. Uffa avammut niuersinnaanissitsinnut, naa. Avammut niuersinnaanissitsinnut inuussutilerinermut oqartussaavik nunatsinni ingerlanneqalertuuppat tassa periarfissatsialak. Aana Arne Broberg, Nunatta Qeqertaata pingaarnersaanik aamma malinnaalerput takoqqissavilluguluunniit. Aa, tassa qularnanngitsumik ullumikkut ulluinnaq tassa sisamat qaangilaarpaa. Apeqqutit ilaat takkutillattaarput aamma aana Chelsea allaffianinngooq aamma malinnaasoqarpoq. Tassa qularnanngitsumik uanga malinnaasuullunga, qassiarlunga aamma toorserusuttaraluarnerpunga soorlu Inatsisartuni fjernsynimi aperisinnaasuuvunga. Uanga malinnaasutut aperilaarusuppassi. 1953-imi Kalaallit Nunaat danskit kunngeqarfianni pisortatigoortumik innuttaasunngortilluta kinaassuserput peernikuuaat, tassanilu marlunnik Folketingimi ilaasortaatitaqalerluta. Kingorna namminersornerulluta oqartussaalernikuuvugut, namminersorlutalu oqartussaalerluta. Folketingimi ilaasortat ilaat massakkut neriorsuipput illersornissamut isumaqatigiissutinut isumaqatiginninniartunut peqataasarniarlutik. Kikkut taanna suliassarivaat? Folketingimi ilaasortat nunatsinneersut Imaluunniit naalakkersuisut Inatsisartulluunniimmi. Qanoq kina akeqqaarusunnerua? Juno? Naa, tassa una eqqartornikuuarput ukua oqartussaaffiit uagut tigunikuunngissagut, tassami Folketingimi suliarusussavarput una nakkutilliineq, tassa nakkutigaluit politikerit Danmarkimiittut. Aap. Taava ukua oqartussaaffiit pitsanngorsarneqarnikuunngitsut, nunatsinni naleqqussarnikuunngitsut, tassa taanna suliassaq pingaarnerpaaq Folketingimi. Tassa imatut paasisinnaavara tikikkiartorat nuann utoqqatserpunga. Naa, unitsikka. Una namminersornermut inatsisip malinneqarnissaa. Taanna eqqartorpat. Ja. Eqqartorpat paasivara. Ja, ja, ja. Aap, akunnattuungalaarama taanna taamatut paasissaanersoq. Malinnaasunut ataqatigiissareerneq ajoratsigit tassa. Uanga tusagassiortutut apersorlunga misigisarama. Ingaqqinniaruk. Naamik tassa, uagutsinnut taanna una taanna pingaaruteqartigisoq, uagut naalagaaffinngornissatsinnut piareersartussaagatta. Taavalu una nakkutilliineq isumagissallugu taanna piareersartagaqarpoq oqartussaaffik tigunikuunngikkaluarlugu. Aap. Taamaattumik uagut aamma pingaaruteqartikkippoq aamma sorsuutiginiaripput, nunarput USA-lu. Tassa piaarnerpaamik, qanoq, illersornissamik isumaqatigiissusiortussaasugut. Danmark akuutinnagu. Tassami naalagaaffinngortut taanna illersornissamik isumaqatigiissut ingerlaqqittussaagami. Taanna qanoq atortussaagatsigu Danmark kunngeqarfimmi ataaniikkunnaarutta. Aap. Taava allamik uanga aperilaarusuppunga arlallit ullumikkut peqqinnissaqarfik. Qujanartumik allat aamma partiit malinnaasorillugu taanna oqallisissiatta uagut immaqa siunnerfianut aamma nuannertumik tusaavara aamma arlaleriarlutit ilalerneqartutit oqallinnermi, aamma illit. Immaqa partiit sisamat ataatsimoornerulaarpalupput. Taavalu partiit ataaseq perfektiungaarami pisariaqartitserpalunngitsoq allanik. Kisianni nunap inui ikiorneqarnissaat tamarmik isumaqatigiissutigerpasippaat pingaarnertulli uani immaqa tikilaarusullugu kiistami. Peqqinnissaqarfinngooq oqartussaaffigilereernikuuarput. Takuara taanna tusagassiortut aperigaatit. Sooruna taava Folketingimi suniarit. Taanna apeqqut taanna ersarlulaarami tusagassiortut aperimmatit immaqa ersarissartilaarniarlugu uanga massakkut aperilaarniarpakka. Folketingimi susinnaagatta peqqinnissaqarfiup tungaanut. Una pingaaruteqartoq immikkoortissallugu nunatsinni peqqinnissaqarfik tassa uagut nammineq ingerlatassaraarput. Nammineq inerisarlugu, nammineq aningaasalersorlugu. Taava ukua nunatsinniit Danmarkimut katsorsartikkiartortut, Kalaallit Peqqissartuat illuanniittartut, danskit ingerlatarissaraat uagut oqariartuutigaarput. Akulerunianngilagut qanoq Danmarkimi katsorsaanersut, kisianni pissusissamisoortorivarput nunatsinniit katsorsartikkiartortut danskit aamma akisussaaffigilissagaat akilersorlugulu. Tassa tunngaviatigut taava nunatsinni napparsimalissaguma uanga. Taavalu misissortikkullugu oqarfigitikku naamik Danmarkimut sujaatikkiartortariaqarputit Pele. Taava uagut isumagissavarput nunatsinni Danmarkiliartinnera tassanngaanniillu Folketingimi ilissi isumagalugu aningaasalersornera taavalu soorlu assersuutitut imaattoq aperilaaruma imatut. Ullumikkut oqaluuserineqartoq kræfterluni immikkuullarissumik misilitsilluni, imaattoq katsorsartilluni perusukkaluartoq, nunatsinni taamaasiorneqarusunngitsut aningaasat pillugit. Taava isumaqassava danskit akilersorlugu Danmarkimi sujaatissinnaagaluartoq? Suu. Assersuutigalugu misiligummik taanna katsorsaaneq nunatsinni ingerlanneqarsinnaanngippat Danmarkimilu periarfissaareerluni pissusissamisuuginnarpoq, Danmarkiliarluni taanna neqeroorut aamma atorsinnaassagaa. Ullumikkut 15 minutter aallakaatitsereerluta uani immaqa qivialaarutsigit apeqquteqartoqarnersoq. Ja. Apeqqutit ukua tikitsinnagit soqassappat, malinnaasuusi arlaannik apeqquteqarsinnaavusi naatsunnguamik iluassagaluaqaaq. Kisianni siulleq aperilaarusuppunga. Maluginiarpara Folketingimi sassartorpassuit Mentor Immanuel oqaluuseringaatsiaraanni. Ataaseq eqqumiinngilaangara. Siumup kisiat eqqartorpaa kinaassuseq. Annerusumillu kisiat immaqa iserfigivallaarnagu sooruna susoqarsimanngitsoq ukiorpassuarni. Taava Folketingimut uagut kalaallit illui akiligassagatut aamma taakkartornikuuvugut tassaniippoq aamma. Aamma katsorsartikkiartorluni tassa taanna oqaluuseriarput Danmarkiliaraanni, Danmarkip tamaat taannartaa akilersugassarissagaat. Kisianni apeqquteqartoqarnikuugami Mentor Immanueliminngaanniit ullumikkut kalaallit illui immaqa assersuutitut tigugaanni pissusissamisut ingerlappaat, imaluunniit qanoq ilissi takorloorpisiuk ingerlaqqissasut, ilissi arlarsi Folketingimiilissagaluarpat, ullumikkutut ingerlarsuinnassappat? Kina siulliunnarpa? Uanga, nå, Angela. Kiista. TV-kkut qineqqusaarluni tassa attupillatsiarpara. Kalaallit illui Danmarkimiittut ingerlanneqarnerat nalilersoqqunneqartariaqartoq. Ilaatigut apuussiffigineqaratta qallunaarnittumik ingerlariaaseqartut. Ilissi kisiisa taamatut apuussiffigineqarnikuuisi? Eqqaaneqarpoq kisissaanngitsumik apuusserfigineqarnikuusut politikerit, Folketingimi politikerit, ammasumillu allagaqarlutik kalaallit illui naleqqutinngitsumik ingerlasut kalaallinut sullissinerat amigartoq. Kisianni Folketingimi ullumikkut suliassarivaat kalaallit illui? Uanga tassa massakkut taanna oqariartuutigaarput. Suu. Naleqqamiit. Ja. Folketingimik aningaasalersorneqarlutik kisiannili uagut immitsinnut aallaavigaluta ingerlariuseqarlutik, Ja. Ingerlalissasut. Illit ilassutersaqarpit? Ja, immaqa ilassutilaarsinnaavara una, tassuuna aamma kinaassuserput taakku naqissuserneqarnissaa aamma pingaaruteqarami. Sumi tamaani takusinnaavarput ila paatsiveerunalaartoq tamatta danskisut innuttaassuseqaratta kisianni kikkut kalaaliunersut. Tassa taanna apeqqut kina kalaaliua. Suli inissinneqarnikuunnginnami aamma tassani pingaaruteqarpoq oqassalluni kalaallit illui kalaallit siuttuisussaapput. Tassa taakku suliaani, soorlu takusinnaavarput Mentor Immanuel tamarmik kalaaliusut. Taakkua aamma taavaat ukua allat kattuffiit soorlu Vive isornartorsiorpaat taakku qallunaat eqqarsartariaasaanni eqqarsartariaasaanni ingerlanneqartut. Taava ukua kalaallit ilaqutariit qanoq naluusallugit qanoq ingerlanersut, Mentor Immanuel toqqaannartumik taakkua kalaallit ilaqutariit uku aqqutiginikuusaat, taakkunuku iluamik apersornikuuaat, iluamik paasisaqarlutik suliaat tassa ingerlappaat. Tassani pingaaruteqartorujussuuvoq kalaallit siuttuussasut taakkununnga sulianik. Tassa imatut paasisinnaavara. Qineqqusaalermata aasiit oqallisigilerpaat paasissat pinikuullugit iliuuseqarfiginikuunagit Folketingimiittut. Ja, tassa taamaaqarpoq. Tassa politikerinngormat aamma toqqaannalaamik aamma aperisarnera taava tassanngaanneerpoq. Ittortariaqanngilaq. Apeqqutinik tigusilaassaagut, Helene Møller allappoq. Kiistat qinigaassagaluaruit, Qallunaat Nunaanni kalaallit meeqqat ilaquttaminniit arsaagaasartut sulissutigineqassanerluni. Sulissutigineqassanerluni. Tassami ullumi kingullermi tusarsaarujussuarpoq angajoqqaat meeqqanik arsaagaasimasut pillugit. Taanna aamma eqqartulaarnikuuvoq immaqa kisianni arlassi kia oqaasertalerusunnerpaa. Taava uanga qakkumut meeqqat inersimasut Inatsisartuni ilaasortat naalakkersuisullu immaqa pequffappaluttoq. Oqalukkiartuppallalaarlugit. Ilissi takanna. Tassa una pingaaruteqartorujussuuvoq kinaassuserput taakkartortaqattaarparput inissinnissaa pingaaruteqartoq. Ukua nunap inoqqaavii pillugit, pisinnaatitaaffii pillugit, inatsisit taakkua atorneqalertassasut sakkuugamik. Tassami paasineqarnikuugami ila, ilisimatuuninngaanniit oqaatigineqarnikuuvoq tassa nalilersuinermut immersugassat taakku danskit inuusaasiannut naleqqussakkat atorneqartarmata. Taava kinaassuserput aallaavigalugu, pisinnaatitaaffigut kinaassutsitsinnut tunngasoq. Taakkua atortariaqarpugut ukua arsaarinnissutigineqartarnerat unitsissagutsigit. Tassa taanna oqariartuut pingaarnersaasoq, ukua meeqqat kalaallit meerartaasut arsaarinnissutigineqartarnerat pillugu. Inuppassuit ilisimagerpiannginnamik kalaallit pisinnaatitaaffiit suunersut. Taamaattumik uagut pingaaruteqartittorujussuugut una qineqqusaarneq ingerlanerani, taakkua taakkartortaqattaarlugit iluaqutaassagamik, inuiaqatigiit kalaallit, taakku ilisimagigunikkit. Eqqaalaarsinnaavara aamma, uani kinaassutsitsinni illersorneqarnitsinni aamma eqqaassallugu, uagut inooriaaseq kulturerpullu aamma illersorneqartussaammat. Taamaattumik Danmarkimi meerartagut arsaarneqartartut, danskit ilaqutariinnut nuunneqartarnerat taaneqarsinnaagami qallunaanngorsaanertut. Taannalu aamma inatsisit unioqqutitsineruvoq uagut, inuttut pisinnaatitaaffigut eqqarsaatigissagaanni. Taamaattumik uagut una kinaassuseqarsinnaatitaanerput utikaajaaripput pingaaruteqaqimmat uagut, imminut illersorsinnaanissatsinnik. Tassami imatut, oqaasertalilaarusuppunga aamma pingaaruteqalaartorujuugami aamma malinnaasunut erseqqissassallugu. Inunnik immikkoortitsinnginneq nunallu inoqqaavinut illersuineq assigiinngitsuupput marluk. Ja. Aallaavik taannaavoq pissakinnerit, nukilaannerit illersornissaa qulakkeernissaa. Tassa imaappoq nunap inoqqaaviusinnaasoqarpoq allat peqataaffigisinnaanngisaannik. Nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffinnik tunineqarsinnaapput allat pigisinnaanngisaannik. Sooq? Pissaaneq piginngereeramikku nunaminni. Taamaammat, una eqqartorneqartillugu pingaaruteqalaartorujuugami una Kiistap Juunullu taakkartugaat. Immikkoortitsinerunngilaq immikkut pisinnaatitaaffinnik tunniussuulluni. Akerlianik qulakkeerinninneruvoq inuit imminut illersorsinnaanngitsut soorlu kalaallit Danmarkiliaraangamik ilaat qallunaatut oqaaseqanngitsut imaluunniit kulturinik paasinissinnaannatik takanunga tikeqqaarami ila kulturchokkerlugit pigaangamik, equngasumik inuunerit ingerlariasaassanngitsoq taanna pissutigalugu. Aamma tusarnaarpara raatiumiittoq, apersorneqartoq arsaangaasimasoq oqarfigitilluni, tassa det er frivilligt ila. Tigoqqikkusulerukku tigoqqiinnassaaq tassanngaannarlu. Fjernsynimiuna? Ja, fjernsynimi. Fjernsynimi, ja. Taavalu tassa tigoqqinngisaannarlugu meeqqani. Ila tassa tamakkua illersugassaagaluaramik kisianni ullumikkumut, killilersorneqarnikuuvoq soorlu uagut kina kalaaliugatta nunatsinni qaqikkatsigu. Inuit Ataqatigiit tassa nazistinut sanilliussipput, ICC nunani allani suleriaasianni. Minnerunngitsumillu aamma suli oqallisigisassaalluni nunatsinni. Ineriartortussaagunerami taanna sunaana pineqartoq. Suu. Tassa taanna qineqqusaarnermi avannaani, maluginiarpara, nuanniittorujussuusoq. Tassami, una taava ilaa nazistimik sanilliunneqassalluni aali uagut pisinnaatitaaffigut inuiattut naqisimaneqarnikut. Ja. Pisinnaatitaaffigut asuliinnaq taakku pisinnaatitaaffigut pilersinneqarnikuunngillat. Naqisimaneqarnikuugatta nuna, nunasiaataanerup ilaa ingerlanerani. Ja. Taakku pilersinneqarnikuupput. Kisianni taava, una aamma tusartaqattaarakku qineqqusaarnermi ingerlanerani avannaani, Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaa, DNA-test qaqittaqattaarlugu. Tassani aamma nuanniittorujussuuvoq peqqinnissaqarfik eqqartoratsigu, uanga oqaatsikka immaqa paasilluarsimanngillugit, allamik sangutinniarsariaqattaaraa. Aa, paasilluarsimassagunarsivaat. Tassami taanna, kusanartumik taanna poortortaaraanngilaq, KNR-iunngilagut. Aa, aa. Malunnarpormi, una kinaassuserput. Aa. Naqissuserneqarnissaa. arlaatigut ernumagigaat. Tassami unneqqarillugu aamma qassaaq malugereerparput ICC-mi assersuutigalugu, nunani allani immikkoortitereeraat pisinnaatitaaffiit qulakkeerniarlugit. Kisianni ilai allaat imalu inissisimapput, arnaaguit, angutaaguit, aamma assigiinngitsunik pisinnaatitaaffeqarlutik. Taanna iluarinngilaat iluminni. Uagut ujartunngilarput taanna. Uagut saamit suleriusiat qiviarnikuuarput oqarluta arnat angutillu naligiipput. Suiaassuseq aallaaviginngilarput. Kisianni nunani inoqqaavi naqisimaneqarnikut pisinnaatitaaffii pigereerikkagut FN-imi naqissuserneqareersut taakku aallaavigalugit inissiinissaq. Kisianni taava allaat ICC Kalaallit Nunaat taavalu massakkut IA-mi siulittaasuusimasut marluk. Taakku malugereerpagut oqariartuutaat naamik kinaluunniit uagut immikkoortitsinata pisussaavugut, kinaluunniit nunap inoqqaavitut, imminut nalunaarusuppata takanna immikkut soqutiginngilarput nunap inoqqaavinut illersuineq. Taava EU-mut immikkut akuersissut inuit undtagelse. Tassa puisi amiit tuniniaasinnaaneq ila isumaarukkami. Nunap inoqqaavinut naleqqussagaq. Uatsinnut. Uatsinnut naleqqussagaaneq Canadamiunullu. Taamaammat ila tupinnalaartorujuuvoq malinnaavigalugu una naamik naqissuseerusunnginneq kina kalaaliunersoq. Uagut oqartarpugut kina kalaaliua, imaanngilaq kina kalaaliunerua. Ataasinnguamilluunniit tassaniinnginnami. Ja. Taanna malugivara aamma sakutitsiniaasartoq sualummik Aaja Chemnitz Larsen Breifert eqqaamanngilara ukiulialerliunersoq massakkut. Sakutitsiniaasarneq taanna malunnartorujussuarmik avataaniit malinnaalluni. Talligeqqusaarluni aamma uangami imaappunga. Illit qanoq ippa kalaallisut oqalunnerit? Taava tassa uanga ilikkagaqaqaanga, malunnartorujussuuvoq taakku ullut pingasuinnaat sisamaanngikkunik kalaallisut oqaluunnaavillunga iluaqutaasorujorujussuusoq. Avannaaniilluta taama ingerlalluni nuanneqaaq. Una uterfigilaarniarpara. Ilaana. Aatsaannguaq taagakku, Aaja Chemnitz una tassa imatut sangutitsinniarsarigamiuk ila, qanoq kalaaliunani immaqa misigisoq, oqallinnermut ingerlanerani qanoq oqaatsit aallaavigalugit. Kisianni uanga tassani naqissuserpara aamma, tassa ersarissumik oqarpunga, tassa tamatta sassartugut, tassani avannaani qineqqusaartugut, tamatta kalaaliuvugut, uagummi ILO 169 taanna taakkartugarput, ersarissumik allaqqagami, tassa taanna tunngavigalugu uagut qineqqusaarutigut suliarivagut, tassani ersarissumik allaqqagami tassa nunasiaataanerup ingerlanerani naqisimaneqarnikuusoq kinguaavi, tassa kalaallit. Suu. Kikkut tamanuunngitsoq. Taanna oqaatsillu aporfiusussaagatik tassani. Tassami takusinnaavatsigu oqaluttuarisaanerup ingerlanerani ila oqaatsigu, qanoq, Naa, qallunaanngorsaasoqarnikuugami aamma. Aa, tassa taanna pissutigalugu, oqanngilagut ila qallunaat tassami qallunaat oqalussinnaasut kisimi, tassami kisimi qallunaat oqalussinnaasut pisuutinngilagut, ja, pisuutitsinerit eqqartunngilarput. Suu. Kisianni ukua, qanoq nunattut ineriartussagutta oqaatsigut ataqqillugit taava iliuuseriaqartariaqarpugut. Suu. Ja. Ja. Eqqarsaatigigaannami naggueqatigut Canadamiittut. Nammineq oqaatsitik annaanikuuaat arlalippassuit nammineq oqaatsitik annaanikuuaat tuluttuinnarput oqaaseqarlutik. Kisianni suli nunap inoqqaaviupput. Taamaattumik oqaatsiniinngilaq kisianni kikkunnut kingoqqisuunerput aallaaveqarpoq. Taava ukua qallunaanngorsagaasimanerit, qallunaanngorsagaasimanernut eqqugaasut, assorujussuaq uggornarpoq taamatut misigitinneqarmata. Kisianni kalaalertut taasussaavagut kalaaliupput. Tassami aamma tassani pingaaruteqarami ila immitsinnut tapersersuissalluta. Ja. Uanga oqaatsikka pingaaruteqartittorujussuuakka qanoq tammarnikuugaluarlutik, ukioq ataaseq matuma siorna aatsaat tikikkama kalaallisut oqalussinnaangajannik ila, ajuusaarutigersuataarpara kisianni massakkut oqaatsigut atuinnaavillugit kalaallisuinnaq oqaluttarlugit nalunngisakka ila, aperisarlugit kalaallisut oqalussinnaagit iluaqutaasorujussuuvoq. Kisianni Nuummi taanna ajornalaarami qallunaat oqaluttuut amerlaqigamik aamma, qallunaat oqaasii, danskit oqaasii pissaaneqaqigamik Nuummi. Kisianni taanna pingaaruteqarpoq tassa immitsinnut kaammattuilluta ukua kalaallisut oqalorusuttut aamma ilinniarusuttut tassa tapersersussallugit uanga aamma taanna tassa maluginikuuara. Kanngunartutut aamma misiginartaqigamik oqaatsigut qanoq kalaallisut oqalussinnaanani. Taanna misigissutsit taanna nalunngeqaara. Taamaattumik aamma pingaaruteqarpoq avannaani taanna qaqinneqarmat oqassallugu tassa tamatta kalaaliuvugut. Immitsinnut tapersersuisussaavugut kisianni aamma naleqartitagut oqaatsigut kulturipput illersortussaavagut pingaaruteqartorujussuuvoq. Politikerit. Tassa ullumikkut halv time aallakaatitsereerpugut. Eqqarsarpunga ima una weekendi piffissalersuilluta. Taava ima tamakkiinerusumik periarfissillugit malinnaasut. Eqqissivillutik una tallimanngorneq, tallimaqa ajornakusuulaassaaq. Arlallit apeqquteqaraluarput takilaaramik taamaammat angummappallaanngilagut annerusumik. John Møller eqqartuussiveqarnermut tunngasoq tigulaarsinnaavoq. Ima pingaartutut taalaarpalaarigaa uanga aperigamma tusagassiortutut. Uanga nalunngereerakku Inatsisartuni ilaasortatut, naalakkersuisutut, akisussaaffik namminersornermi inatsimmi agguarneqarnikuusut. Danskit oqartussaaveqaraangamik isumaqanngilaq taakku qanoq piumagunik takanna. Kisianni isumaqarpoq taava naalakkersuisut Inatsisartullu saaffiginneqqaarlutik takakkua aaqqeqqaarunikku nunatsinni atuutilersinnaasoq. Tassa imaappoq eqqartuussiveqarnermut tunngasut allanngorniarutsigit Folketingimi ilaasortat susinnaanngillat. Illersornissamut tunngasunik susinnaanngillat. Naalakkersuisut, danskillu naalakkersuisui oqaloqatigiittussaamik isumaqatigiinniaraangamik assigiinngitsutigut. Taava kisianni Folketingimi ilaasortanngussagunik arlarsi. Inatsisartuni ilaasortat oqaloqatigisinnaasussavai isumasiortarlugit qanoq qaammarsaasinnaanerlugit sunalu nakkutigissanerlugu tassa taanna taakkartukkat. Tassa imatut paasisaqartillugu atorfeerutippeqarnikuugaluarpoq namminersornermullu oqartussaaleqatta nunatsinni Folketingimi ilaasortaqarneq. Kisianni suli atuukkallarpoq taamaammat aamma Naleqqamit allannguilaavissorluta maannakkut ilissi sassartaarnikuuvusi, pingajortaarnikuuvusi, nutaaq Folketingimi sassarnikuunngitsoq. Naluara allat nalunnginneraat kinaanersoq kisianni qilanaarnalaarpoq inuit paasilerunikku. Assut. Imaattoq eqqarsarpunga una weekendi ilissi aallakaatitseqqikkusussavisi? Ja, ja. Pilersaarutigaarput tassa live-ertarnissaq. Qinaqqusaarneq qinersineq tassa novembarip aallaqqaataata tungaanut. Aap. Ja. Taava Juunut Kiistallu Facebookiani apeqqutinik ikkussillusi aperalugit misiliisaqattaarniaritsi kisianni immaqa akisassaaniunngitsoq kisianni tulliani live-ilerunik tassani akisinnaallugit. Immaqa taava inuit ataasiakkuutaat akeqattaarnagit taamatut arlallit nalunngilara aperisartut. Apeqqutissaqartaramik. Taava immaqa taamaasilluta tulliani live-ilerunik ilissi aamma takoreerlugit piareersarsinnaallusi pisinnaassagaluarpugut. Ja. Taava sapaatip akunnera tulliani tusagassiorfinni aggersaasussaavagut arlalinnik nalunaaruteqassagatta tassani. Yay, pissanganaq. Torrak. Aajuku sinneri, Claudia Petersen immaqa tigulaarutsigu una, takkajaalaajumaarpoq kisianni Claudia assigiinngitsunik pingaaruteqalaartuani apuussilaartarmat, una takupallalaartartoq pingaaruteqarsuara maluginiarneqassasoq naalagaaffimmi tamarmiusumi Socialdemokratit meeqqanik piiaasuummata namminneq aamma nunaqarfissortaminnut. Ja, ajornartorsiut iluittumik isigineqartariaqarpoq. Ilumoorluinnarputit. Immikkullu inuit inoqqaajusut naqisimaneqarnermik misilersimasut aap immikkut illersorneqartussaasut arsaarnagit ilaqutariittulli ataatsimoortumik kingornarnissaat tassa post-covid 11. Torrak. Isumaqatiginartorujuuvoq ilissi qanoq eqqarsarpisi tassani? Ilumut tassa taanna siunnersuut torrattorujussuuvoq una oqariartuutaat torrattorujussuuvoq. Taannami qanoq naqissuserneqarneq ajorami aamma nunasiaataaneq qanoq taakkua kingunerisaat ajortorujussuusut. Ullutsinni tassa malugisinnaavarput inuiaqatigiit akornanni taakku ajornartorsiutit qanoq sakkortunersut nunasiaataasimanerup kinguneri. Kinguneri. Ja. Isumaqatigilluinnarpara Claudia tassani. Tassani aamma tassa taanna qaqqissinnaavara ILO 169 ila immaqa inuit inuppassuit taanna massakkut immaqa qatsutinialerlugu tassa taasaqattaartarutigu kisianni neriuppunga inuiaqatigiit tassa inoqatigut takusinnaassagaat qanoq pingaaruteqartiginersoq apeqqutinut tamakkununnga. Illit arlaannik oqaasertalilaarusuppiuk taanna, Kista? Aamma Tusiunut ilalerlugu Claudia oqaasii isumaqatigivakka taannalu postkolonial hjælpepakke. Tassa nunasiaataasimanitta kingorna ikiorsiissutitut immaqa taaneqarsinnaasumik nunaqqatigut Danmarkimiittunut periarfissaalernissaa. Nunasiaataasimanitta kingorna nammatarpassuagut suli ullutsinni sarsuapput uagullu, assersuutigalugu uanga anaanama nammatai timinni pigaakka. Anaanamallu nammatai, nammineq anaanaminik nammataralugit. Taamaattumik anniaatigut ingerlateqqinneqaqattaarput. Ja. Ja, katsorsanngikkutigilli tassa ingerlaqqittuartussaallutik. Taamaattumik torragisorujussuuara Claudiap siunnersuutaa. Tassa ima taallugu. Politikkerneq illit misilittagaqarfiginerulaarnikuugat naalakkersuisuunikuullutit. Tamassi teknikkersinnaavusi politikeritut illit ineriartorputit aamma. Tassa ernumassutissaqanngillat inuit ilissi arlaat qinissagaluarumikku. Ima qanoq eqqarsarpisi? Tassa. Tassa. Taava massakkut malinnaasuususi takutilaarniarpara una skærm delerlugu. Massakkut una takutitara. Tassaavoq eqqartugaat Juunup. Tassa danskit nunaanni inatsit ILO 169. Uani nalunngilara sualummik Inuit Ataqatigiit, una immikkoortoq 2, tassa paragraf 2 atortaraat. Imminut nalilernissaq nunat inoqqaavisut pisinnaatitaaffiat atuutsinniarlugit. Kisianni aana puiugaat. Artikel 1, paragraf 1. Utoqqatseqqunga kalaallisuunngimmat una, kisianni kalaallisut takanani inatsiseqannginnamik, qallunaatuinnaq inatsiseqaramik taava allamiusut. Una inatsit atuuffeqarpoq ukununnga marlunnut. Tassa ukua qanoq taassavagut, nunani allaniittut kiannerusunik immaqa nalinginnaanerusut, nunap inoqqaavi, taavalu B, tassa kalaallit. Atuffatilaassavassi taassuminnga. Inuit nunani namminersortuniittut kinguaajusut imaluunniit atassuteqartut nunap inoqqaavinut, aana aatsaat tullia. Kinguaajusut nunap inoqqaaviniit nunasiaataasimasumut atassuteqartunut. Tassa imatut paasisariaqartillugu nunarput inoqarnikuuvoq nunap inoqqaavinik inuit nunarput nunasiaataalermat Danmarkimut. Tassa B-miippugut uagut. Allaqqanngilaq qanoq misigissanersugut tassani illersugaaniarutta. Allaqqavoq nedstamning fra folk, tassa siuarisariaqarpagut nunasiaataasimasut, tassa kingoqqisuusariaqarpugut inuinit. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kingoqqisuunissarput tullia piumasaqaat aamma uagutsinnut nunap inoqqaavisut isigisariaqarpugut atuutsinniarutsigit ukua pisussaaffigut, pisinnaatitaaffigut. Ja. Ja, pisussaaffeqarami aamma. Aamma taava pisinnaatitaaffigut. Taava ataatungaani inatsimmi Danmarkimi atuuttumi allaqqavoq. Ersarissorujorujorujussuarmik. Danmarkimi nunap inoqqaavi ataasiinnaapput ILO 169 malillugu. Tassa nunap inoqqaavi Kalaallit Nunaanniittut imaluunniit inuit. Naluara suna ajornarnersoq paasissallugu, soorlu Inuit Ataqatigiinni tassa oqallinnermi kina kalaaliummi Assortoqattaaramikku una. Ilissi qanoq eqqarsarpisi, qanoq paasititsiniaasinnaavisi suna atuuttuunersoq? Tassami misigisimagaluarpunga ukiuni arlalinngortuni paasititsiniaaneq ingerlanneqareernikuusoq. Assersuutigalugu kina kalaaliua ukiut marluk matuma siorna saqqummeqqaarpoq oqallisigissallugu. Taamanikkulli eqqartoqattaalerparput una. Oqallinneq ukiut marluk matuma siornamiik soorunalimi nikeriarnikuuvoq. Kisianni suli allaat taanna upernaaq oqallisigigassiuk ila racismimut nazistinullu sanillersuullugu oqariartuutigineqartoq Inuit Ataqatigiinni. Assorujussuaq tupaallannarpoq. Tassami allaat ICC, Inuit Ataqatigiit siulittaasukuit marluk taakku eqqarsarput nunanoqqaavini pisinnaatitaaffinnik, pisussaatitaaffinnik atuutitsineq inunnik immikkoortitsinermik. Suu. Tupinnartorujussuuvoq. Taamaattumik, ja. Qanoq ersarinnerusumik nassuiaasinnaanersoq soorunalimi eqqarsaatersuuteqarfigiuaannarparput. Tassami uanga maluginiarnikuuara aamma amerlasuut qanoq isornartorsiuisut makkununnga. Tassami immaqa soorlu aatsaannguaq oqaatigiva ila imatut sangutittaramikku kina kalaaliunerua. Suu. Tassa taanna uagut pinnginnatsigu, tassa nunap inoqqaavi kinguaaguit tassami. Ja. Nunasiaataasimanerup taakku nunasiaataanikuusut kinguaavi. Tassa kalaaliuvutit. Tassa ersarissumik allaqqammat uani inatsimmi. Taanna uagut malinniarparput. Taanna aallaavigalugu tassa sulivugut. Tunngavilersorluta. Taava tassa maluginiarnikuuakka ukua isornartorsiuisut, tassani sangutikkaangamik taava nassuialaarlugu ila imatuinnaq isumaqartugut, nassuiarlugu tassa qanorpiaq isumaqartugut una aallaavigalugu. Kisianni taava immaqa allanut aamma illersorniarsarilertaramik soorlu uanga danskimik ataataqarpunga. Tassa toqunikuuvoq kisianni danskiunikuuvoq. Aamma amerlasuut maluginiarnikuuakka immaqa illersorniarat, imaluunniit una avaqqunniarsaralugu ilaqutaqaramik imaluunniit kammalaateqaramik danskiusut. Joo. Tassa taakkua ajuallatsinnaveersaarlugit. Kisianni taanna paasisinnaavara inuttut. Ja. Kisianni taamaakkaluartoq isumaqanngilaq ukua pisinnaatitaaffigut avaqqunneqassasut. Avaqqunneqarsinnaanngillat, inatsisaavoq. Tassa uagut-una pisinnaatitaaffigut. Assersuutigalugu taapallalaarlara immaqa illit aperissavakkit. Saamit uagut inatsisaat malillugit siunnersuuteqarpugut, inuit nalunaarsorsimaffissaat taava taasisinnaanermut inatsit. Saamit ajornartorsiutiginngilaat EU-mi akuerisaapput, nunarsuarmioqatitsinnik tamanik akuerisaapput, norskinik, finskinik, svenskinik akuminni ilaqarput. Taasisinnaanngiinnarput. Takornartaava taanna? Imaluunniit takorloorpiuk illit nunatsinniit danskit Savalimmiormut anisitaassasut atuutilerutsigu? Qanoq eqqarsarpit? Tassami immikkoortitsineq nalinginnaasupilussuuvoq. Assersuutigiinnarlugu ila meeqqat immikkut illersugaapput. Innarluutillit immikkut illersugaapput. Taasisinnaatitaaneq assersuutigalugu qanormaa, islandermioq, ja, svensker, canadamioq, amerikamiorlu nunatsinnut pippat taasisinnaatitaanavianngilaq danskisut innuttaassuseqannginnami ullumi. Ja. Taamaattumik immikkoortitsisaqaagut, atuutereerpoq. Atuutereerpoq. Qularnanngitsumik ila danskit aamma imminnut illersorniarlutik sakkortuumik inatsiseqarput kikkut kina danskiunersoq. Nunarsuarmi tamanna immaqa sakkortunerpaat ilaannik inatsiseqarput, nunannguugami mikisunnguaq imminut illersorusullutik kinaassusertik illersorusullugu sakkortoorujussuarnik, sukangasoorujussuarnik inatsiseqarput. Tassa taamaattumik tupinnartoqanngilaq. Taava isumaqanngilatit danskit anisitaassapput, Savalimmiormiut svenskit nunatsinni anisitaassapput uagut kinaassuseqaleraluarutta. Taamaattoqanngilaq. Una qallunaatut mangfoldighed. Arlassi takorloorsinnaavaa piviusunngorsinnaasoq uagut kinaassuseqartitaanngikkutta. Kikkuugamik taakku mangfoldighed. Qallunaaginnaassaagut tamatta. Tassa taanna 1953-imi ila pisoq. Tassuuna sunneeqataarujussuugami ila kinaassuseq annaanikuugatsigu. Taannaana kinaassuseq illersorniarlugu ukua sulissutigigigut. Taava mangfoldighed iluamik qanoq tigussagaanni imaluunniit, hvis det skal give mening, qanoq. Ja, isumaqassagaanni. Isumaqassagaanni tassa una akuerisaariaqarpaat kinaassuserput naqissusissallugu. Taamaattumik uagut tassa qineqqusaarutigipput una inunnut allattorsimaffik imaluunniit nalunaarsuiffik. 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 Tassani pisinnaatitaaffiup ersarissumik tigusinnaalissagatsigit, imaluunniit atorsinnaalissagatsigit, ersarissumik allaqqassagami kikkuunersut, kikkorpiaat kalaaliunersut. Tassa nunap inoqqaavi, tassa ukua eqqartukkagut. Kalaaliunerunngitsoq kisianni kikkut kalaaliunersut tassami inatsisitigut. Taanna. Ja. Tungujortunik iseqaruit, qaammarsuk nujaqaruit taakkua pinngilagut. Taannaana aamma qaqinneqaqattaarami ila tassa imatut sanngutinniarsarigamik racismiusut imaluunniit nazismi makkua tassami assigiinngitsorpassuit. Kisianni taanna soorunalimi ersarissumik oqaatigisariaqarparput. Kinguaaviuit, tungujortunik iseqaruit, qaammarsuk nujaqaruit, apeqqutaanngilaq. Ja. Taava aperilaarlanga. Kinaassuseqarnianngikkutta. Kalaaliunianngikkutta. Taava suussaagut? Ullumimut tikillugu danskisut innuttaassuseqarpugut. Taanna. Soormi kalaaliuneqartarpa? Misiginngilanga. Tassami ila imatut taasuugukku uanga massakkut aamma qineqqusaalaartuuguma. Naa. Danmarkimi tusarsimassavarsi pisoq ukiualuit matuma siorna. Danieli toqummat. Kalaaleq. Politiinut sianertoqarpoq, aana inuk ikiortarialik ajunaarnialerpoq. Apeqqutigivaa, tassami, qanoq ittoorpasippa, taava aappassaa aperinerani, han grønlænder. Tassa isikkua aallaavigalugu Danmarkimi kina kalaaliunersoq ajornartorsiutiginngilaa paasissallugu. Kalaallit amerlanerit nalunngilaat taarsuup qiviarunik kalaaliullutik. Illuusaaqqagut. Sooq taava taasarpagut? Kinamiut ila. Taavalu naggueqatigut. Danskit naggueqataat imaluunniit kikkut. Ila paasiuminaallisarami uagut kinaassuseqarsinnaanngikkutta danskit akuuffigisinnaanngissaat kisianni peqataaffigisinnaasaat. Ila assersuutigalugu, Inatsisartuni ilaasortaqateqarnikuuvugut aneqqammisoq. Oqaasii nammineq malillugit 100 procentimik danskiusoq. Angajoqqaat danskiupput, danskiuvoq. Kisianni peroriartorpoq maani nunatsinni. Taanna akuuneq ajortussaartinngilarput ataasinnguamilluunniit. Nunamut maanga asanninneq tikilluaqquarput. Tamatta suleqatigiinnissarput ataasinnguamilluunniit ajortussamik inissisimaffiginngilarput. Kisianni ila una naggueqatigut kikkuussagamik kinaassuseqarnianngikkutta, pisinnaatitaaffeqarnianngikkutta ataatsimoorfissatsinnik. Tassa taanna eqqaalaarsinnaavara maluginiarlugu ila ungasinngitsukkut paragraf 37 akissut naalakkersuisoq, nunanut allanut naalakkersuisup akissutaa, Kuno Fenckerimuit Siumumi apeqqutigineqartoq, kina kalaaliugamut eqqaanarsinnaasoq. Ila naalakkersuisoq akigami inuit pisinnaatitaaffiit aallaavigalugit immikkoortiteqqusaannginnatta kina kalaaliunersoq akisinnaanngilarput. Taava tassani takussutissaannarpoq, ila takussutissaavoq ukua inatsit nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffik pillugit inatsit unioqqunneqartut, unioqqutigineqartut. Unioqqutinneqartut. Taanna akuerisinnaanngilarput. Pisinnaatitaaffiup tassa una taakkartortara. Kisianni partiit amerlanerussuteqartut kinaassuseqartitserusunngippata danskerusuppata. Inuit Ataqatigiit ersarissumik kalaaliorusunngillat, kalaallinik illersuerusunngillat, nunaqarfinni majoreerusupput allaat Folketingimi, qanoq taava iliorsinnaavugut? Politikkit sulisaq sukataarluta uagunut taanna aaqqinniarsaripput inunnut qanoq oqaasertalissallugu. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuusoq inuit aperisarittaarput ilaa Naleqqami uagut naalagaaffinngorniartugut sooq Folketingimiinniartugut. Tassa. Tassami naalagaaffinngornitsinnata politikkimi suliassat tamaavimmik pingaaruteqaqigami. Suu. Tassami kunngeqarfiup ataaniilluta ilaa ukua oqartussaaffiit tiguneqanngisagut. Taakku nakkutilliisussaagatsigit, nakkutigisussaatsigit. Aamma una torrak. Taamaattumik uagut ilaa qanoq kinaassuseq aallaavigalugu taanna suliassaq ingerlatinniaripput. Tassami Folketingimi politikeriugut ilaa kinaassuseq naqissuserniivillugu taava uagutsinnut qanoq iluaqutaasinnaagami. Torrak. Ukorsinnguuna halv timeinnarniarluta 50 minut sinnertarput. Immaqa weekendimi neriuppunga malinnaaqqikkumaartusi taava oqallinnerit pisaqattaassagut. Allanik aamma ilaqassagunarsivugut studiutsinni taava Inatsisartut politikkiat taavalu Folketingimi politikki qanoq ataqatigiinnersoq assigisarpassuit aamma oqaluuserilaarumaarpagut. Qineqqusaarutaallu tusarfigeqqilaarumaarpagut. Ullumikkut qujanarsuaq malinnaagassi, tallimanngornerlu. Qujanarsuaq. Naalluarisiuk. Takuss. Takuss.